wa mugabo yewe sha none se ko nta kazi mfite. Oya uri muntu ki mu buzima busanzwe? Nyine okay ndi umuhungu usanzwe nyine ndi umujama wo muri quartier uba wikorera ibiraka. Numva nta kintu cyadanje nakwivuga wenda ngo nkora iki n'iki. Ndi umujama wa quartier anikorera ibiraka muri quartier. Mizigo ni iki abagutuma of course boss avuye kuri moto mbona ateruye ibintu byinshi ntago nta muntu wamuna turaharwanira. Duhita tuharwana baritonde none boss wanjye buretse itonde wowe ubundi wowe wabura none nitwarira umuzigo sha. Birababaza kwiga kaminuza warangiza kwiga kaminuza ukabura akazi. Ibyo ngibyo wumva biguhangayikije cyane, ariko ikintu kibabaje cyane ni ukurangiza kaminuza ugakorera umuntu utarize ukamwikorera imizigo ndetse n'ibindi bitandukanye. Nimba ukoresha imbuga nkoranyambaga nka TikTok, YouTube, Instagram ndetse n'izindi, ndazi ko muri iyi minsi uri kubona amashusho y'uyu muntu aho tugiye kumuganiraho. Ese niki cyatumye atabona akazi kandi yarangije kaminuza, aho yaje kwiga itangazamakuru muri kaminuza? Nubasha gukurikira video yose uraza kumumenya neza cyane, kuko muri iyi minsi yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye agaragaza ububabare yahuye nabwo, ariko yizeye ko byose bizakemuka. Agaragaza ububabare yahuye nabwo ariko yizeye ko byose bizakemuka. Nje mugiye kubana na Mukisha Ben kuri YouTube channel yitwa Ubugingo bw'ijuru TV. Igitekerezo cyawe ni ingenzi, gituma dukora kandi tukumva ko dufite imbaraga z'uko namwe mudukunda. Tudatinze, ubundi uyu muntu yitwa nde? Amazina ye yitwa Iradukunda Cedric. Akaba yaravukiye mu mujyi wa Kigali. Akaba yaravutse mu 1994. Akaba afite imyaka 32. Ku myaka 32 aho yaje kwiga kaminuza 2023 yararangije kwiga kaminuza nka bisobanura muri video ye. Ukigamo communication hano kuri SF Gikondo kumbura butoro. Anescorere 2017-2018 twayize hariya. No CAS ni college ya art na social sciences. Barayimanuye yose. Bahita barahinduranyije. Abari Butare barazamutse baramanuka. Ubazanye n'abakora masters na PhD hariya hirya. Abandi bagume Butare. CAS harimo abiga law, international relations, journalism n'amafakulite menshi nyine ari muri CAS. Barabamanuye urumva barabihinduranyije rero. Kuva icyo gihe Anesco ya 2018-2019 batahise tumanuka. Hazamo corona wa mwaka twaparise. Tujye dutira kurayiza, ariko n'abandi ubu niho bikiri nyine. CAS yose iracyari hepfo ihuye. Ikigeretse kuri ibyo, abantu biganye harimo abantu babonye akazi nkaho nababyivugira akavuga ngo ako bungu bara abana bamaze kugira ibironda pe. Abo wibuka mwamwa Gato Marceline kuri Radio Rwanda kuri RBA korana turatsinze Bright. Twariganye Isengero kuri TV1. Numvise rero bitawe neza Isaac wagiye kuri B+. We n'abaganga garitse Isaac. Sister we Isaac umwe wabaga iwanyu. Ubu yagiye kuri B+ TV. Isaac wineza. Barimo menshi twiganye bari muri industry, abandi bakoze amacano yabo. Bitewe n'ibintu yanyuzemo byabaye ngombwa ko agira impanuka ku kuboko nk'uko uri kubibona kuri screen yawe. Yari ari gutera igishahuro, biba ngombwa ko akomereka bitewe no gukora ikiyede cyane. Ariko amateka arahinduka, nkaho uyu munsi bigaragara ko yakoze ikiganiro kuri Simbi TV, kandi icyo kiganiro cyaregwa n'abantu benshi. Ese nawe wizira ko amateka ahinduka? Reka dukomeze uyu muntu tumushigikire kugira ngo abashe kuva mu buzima arimo agere mu bundi buzima. Ubugingo bw'ijuru TV turabakunda cyane.